Ua kom tag nrho koj plab mus na. Ua kom tag thaj tsam li peb plaub hlis rau ces ntuav los na. Ib tug Ua tias qhov no los sawv daws twb ntshai cuag mus no tsis mus loos ntxiv thiab. Sawv daws twb nkaum li nkaum xwb yus cav haus ros thiab yuav cas. Ua ces paum los tsis tau ua li ntag, me nyuam yuav txom nyem ntag. Yus twb muaj yus khov kho no me nyuam twb tseem txom nyem qee los tsis yuav tuag thiab. Ub, tas thauj tuaj ces yawg xa kuv hlab noj qaum no ces tsw lawg xwb. Kuv tuaj mus xauj teb tom teb los. Kuv nyuam qhuav pom tuaj li 5 nas this no ntag. Kuv yog los ntsib Am Nkaub ntawm Choj Tab Laj na ces kuv pab, Am Nkaub yuav koj pom xi loj tiag no yuav. Yog Mab Xais tuaj hais peb, peb yuav paub. Nyuam qhuav hais rau kuv tias kom ib pliag kuv tuaj mus, peb mus ua no tham lus no xwb ces yam Mab Xais siv qawj tawg ntho tuaj xwb. Hau ntxiv na. Kom tag nrho thoob niag ko twb tau. Wb los hais yeej tsis kam hau los. Av li rau. Cov no twb mus thauj niam ntxawm tuaj lawm, niam ntxawm tab tom tuaj no, tsis rau siab haus. Koj tseem tsis haus ces koj tseem tawm no ces peb kuv nqus es xa no ces kuv muaj ib tiag koj haus no. Es xa ces haus kiag qoob plab ces tawm kuj lug no thi na. Koj haus ib hwj kiag, koj haus ib taub kiag tas li no. Ib taub kiag na. Tsw tag mus ntawd yog twb mus cog nplej twb tes twb tsis tau koj tsuas. Cov twb nyeem xav mus tauj hnub nyoog yuav ua, tseem hluas npaum nej ko yuav cas. Niaj hnub no corona los ntshai li ntshai twb nkaum li nkaum, nkaum li nkaum xwb na es twb tsis tawm nraud na. Koj tias haus tshuaj ces txom nyem npaum no ho, tsis haus thiab. Muab dej tswm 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 kom yus plab me ntuj nteem yus ntuav los xwb no ho. Haus dua. Pw ib teg mas ho. Kom nws ua, ua, Ntuav na, qhov ib rau ces muab es xas los hliv rau xwb no. Tab sis es xas ces sab heev, koj sab heev, sab koj tej ko. Tuag ho. Haus dej xwb, haus dej ntxiv na. Tas pab mas li uas ib hlis ntau os. Ib hlis os. Haus ntxiv na. Haus dej haus cawv twb ko nyuag npaum haus cawv os. Haus cawv tej khob npaum koj twb nqo nov qoos. Xav haus cawv ntxiv ces kav tsij haus dej no tiag lawm. Paub ntshai yog tej, luag tej paub tias ntshai ntshai luag tej mob phaj nyaj los no tej nkaum li nkaum xwb na es tsam mus ua dog dig li ko. Thaum yus haus mas zoo, thaum uas siv cov roob nti ntawd tej kwb twg kom cov pab yus thaum ntawd ces nyuaj ntag. Thaum uas yus tseem ua haus tau qhov nyuag haus na, qhov nyuag haus tiag. Haus kom ntuav na. Txhawj tsam ntxawm tsis los los ntxawm los kawg mas ntxawm lawv khiav seb koj puas hlub xwb. Los txog yus tab los, lawv poj niam tab los ntaus poj niam na, ua dog dig. Ua no kom cov dej ko du lug, tas no pom cov dej tshiab ko ntxiv os. Tsib hlis as. Tim no dej ntshiab tsawv lawm. Thaum twg nthuav, nthuav lawv cov ntshiab xwb mas. Dej, yaj dav haus ntxiv, tawm tas lawm. Haus tias yuav tsum paub tias cov yus txoj sia muaj ib npag xwb tsis muaj ib npag lawv txuas tsis laib li, tej yam tej hlua tej tus txuas tau lawm. Tus tuag lawm twb hlub tsis txawj tag yuav cas ua dog dig thiab yuav cas no. Yog yus txawj hais tias poj niam khiav yus haus tshuaj no mas yus haus dej haus cawv los mas txhob tsis teeb meem os. Los txog yuav pw yus li ob lawm tej los yus pw yus ntag. Tau lawm ces kom lawv pov lev kiag ntawd tas ces yus khooj kiag yus ntawd xwb ces kaj ntug yus niam pw ua hnub sawv ntseeg ntsees los kav liam lawv ntshai yus li os. Haus ntxiv, haus ntxiv, haus ntxiv qhov rov ntuav rau koj twb ntuav lawm, cov dej dawb ne. Nqo tiag mus na. Muab ib qho tshuaj kom thaub txwj muab qho tshuaj tuaj haus thiab. Cov tshuaj haus kom ntuav no, tshuaj haus kom ntuav thiab no. Cov ntawd cov paj tsua pov haus muab rau tsua pov thiab no. Tau no, ntuav txaus xwb no, dej rau xwb no. Saib lub caij no zoo kawg sawv daws na. Txhob tso tshuaj no, tseg kiag na, saib haus ntxiv.